David Maruma, uria i mukuru wa Njuri, natongeretie akariri eti ba Njuri nteere cia Igembe na ameneretie karikari Alamisi arakuua antu baria baari Mutindwa bakiuga ni akuru ba Njuri ni urongo na batikubatara inya gwikirwa gikundine kii. Neetite ambere na kumeneria itua ria akuru baa gwikinyia nyomba ya Njuri nene nteere cia Nchiru, akiuga bwigi utati na mikaria ya akuru baa, na nindi akiuga ibabangite ya akuru ba Njuri ba kuma nteere kwithira bagika gikaro kinene Nchiru na kuyukiria itaali akuru bau bangi. Ya buria tukwirwa mwandiki wetu wa ndeto ni Charles Chabari. Babu ni akuru ba Njuri ya Kauro ba Esau. Na akuru baba indi ibathuritwe bunene niuntu bwithiritwe bukionekana na bukaringithanua na akuru ba Njuri Ncheke, na aria untu bwa muthia kwonekana ni ntugu ira MCAs bakarite nthiguru kwingata ngavana Kagwira Mwangaza, na aria bamwe ba akuru bonekire bakamatanite na mithanju, na bari barabarani bathiite rutere rwa assembly ya kaunti ya Meru, na muthia muthiani bonekana kinya bakigererwa tia ngasi ni maabitha ba borisi, untu babuthuritie akuru baba. Twingwa turonere antu bakari ya twana wita kuurana tia ngasi baitie ta akuru ba Njuri na ti akuru ba Njuri. Kiria ni itendo gikithuku kironanirue antu aba bakombori. Njuri ira itari, ti njuri ya uma, ira njuri ya mbeca, yuri ni Kawira, ni Kawira. Kenda bamwatie kampeni ya mantu ya enayo kauntine ya Meru. Njuri ira iraciita njuri, ni kwigua iri aibu inene mono akuru ba njuri baikamata mituro bakiuga beta kwithia county assembly, na ni akuru baria babui kwithirwa baina kirira kia gutara antu baba banake batikethirwa baina mituo imithuku. Kwou, baria batari akuru baungene na antu inya batumite njuri, babethia inya akuru ba njuri. Mbunge yaitu nungi, nindi mantu jau twi njuri yetu ya ntunene, itustumu gitendo kiu twi, nontu uti muntu wetu urai nono umwe. Na mwanka a thaino indi, antu baria bakuraithiria bariona ita ka njuri yanjiritie kugokana, no akuru baba nabo bariuga ati baria bakwonekana bakirutha marutha maa bakwonekana makiruthwa, ti akuru ba njuri, na njuri iri kimwe. Atukwira antu ba Meru na ba Kenya bonthe bo, twibera kwa jumla. Ngwira ikuritithua Meru ni Kawira, ni ka kuitanga kila kintu kionthe machunchi, nikio gituma wona gachunchi ka antu gaciita njuri kaita mucemaniene, kaita uciethia njuri. Na kuu nikio gitendo kiria twite kulania turi njuri ii ya Meru. Kuri njuri yari kianine, bakithurana bongwa, na njuri itithurana uu, bathurana. Baria ni antu bakai ba nyumba ya Tiania, bathurana bongwa, na ti Tiania yonthe. Na kwou, tugatirimana Nchiru nikenda batwi tukara nthi, twona njuri iu ikwethia kinya ana ba njuri, babethia nkuru umwe ikethua antu ba njuri. Na batwi tituo mutindo jwetu. Akuru baba bariuga kinya ngugi ira a koti yauga ati ibakare nthiguru kuruta ati ya kugwatithania MCAs na ngavana Kawira a Mwangaza ti ngugi yao nontu batiumba ngugi ya kiwatho, na uguo indi ibakuuga MCAs tayari barikitie na kuruta ngugi yao. Itu support MCA ngugi ira barathithirie, na itukuuria Senate yoreria Meru, nontu kuta kaanya miaka 2 ni kintu hatari, na kinya baatu turi antu ba Kenya. Iromba rietu ki Seneti, kuri bu inya muntu arira aa, akethwa ena thina na Murungu amwigua. Ka tubaromba buru, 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 borerie baatwi tukuthinika, uti kaunti ingi itaritirwa ngugi kaunti ya Meru. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.